¿Qué tal mi hermosa familia? El día de hoy, les venimos a presentar Progelven, el cual contiene benzonatato de 100 miligramos. Viene en presentación de perlas en gel y es un excelente medicamento para la tos seca. Actúa adormeciendo la garganta y los pulmones, lo que reduce la actividad de la tos. También te ayudará en afecciones broncopulmonares, como bronquitis, enfisema, laringitis y neumonía, hasta con la tos del resfriado común. Por lo general, se toma 3 veces al día. Ojo, esto depende según lo necesario, por el tipo de problemática del paciente. Cuando lo pruebes te aseguro que ya no podrá faltar en tu botiquín familiar. Recuerda decir no a la automedicación, mejor consulta a tu médico. O acude con los especialistas en la salud, que te ofrece tu farmacia Ahorro Más, donde tu salud es primero.